бақытле. Хартанама. Хартанамны мен севем. Бәрімі су бетлешем. Суальте глефым чоқылы. Атта башы айлана. Бағзда екім келе. Хартанама иләч бере. Хан басымны өлчеп, инелер санчып кете. Хартанамны мен ажиым. Не керек уйлят сізге? Онжақларнен сұлқақта шен ойнарық безгенже. Аз барымыз балабан, юрыныз хуалашайық. Истесені сақланмая, сырлы көшечік тапайық. Келін о жендей алдағы, көбеяклеріні тұтайық. Хозы кібі секіріп, джан үректен хуанайық. Хиндеглі, хуалай, разуын хартанай. Керек бұна тере нефес алып, хартанай айтамана. И балам, хартладым енді, белімді аянма сона, илар отып кеткен жаным, абайламай қалғаным. Яшлықнен сағық ноғым, ұзақларда жүйғаным. Тағдырымның баш язысы, дженгі әтшілік янғысы, рұғдортының фаджиасы, бетмес па мұқтарласы, ватынға қайтайым дейе, ангейі қапу ачылмады, халқымнен олайым дейе, ангей олар басылмады. Қайда жүрдіңіз қартанай, адресіні айтыңыз бабамның машинасында, GPS-нен арармыз, интернеттен сорарық, ләлеге барарық, мейданға телефон ашып, әлінғар айдырарық. Яшлықнен сағыныңызны біз әлбетте тапарық. Керек олмас елет сізге, шын ойнарық безгенде.